Toyota Camry XL комплектация 2013 101 миль пробег. Удары көріп тұрғаныңыздай қатты соққы жоқ. Не барла көрініп тұр. Не, жағдай. Шірік тат басқан көлік емес. Ланжерондар не барлығы. Жалпы осы жерден болған капот тайбан салып отыр. Екі жаны сап-сау люк. Старт-стоп без ключевой. Салон енді химчистік істеледі. Жолдың кездестіріп қалдық, қарап жүріп, көлік қарап жүріп, старт-стоп. Подогрев. Міне көлік. Биркас. Артқы салоны. Бағасын сұрастырамыз көп. Резиналар. Бұл жүріп болады, күзге дейін. Иксли. На жерде чуть-чуть бар екен. Без покраски істетіп жіберуге болады. Цвет әдемі екен. Андай бір жасыл ма, осы өзіне келеді, иксліне жарасады. Не ланжерон бар. Е, ол алды қат. Бұны бұл қат соққы деп ойламаймын өзім. Осылай хабарласамыз.